Nis bleanna muid groise dús. Bhfuil a groise feici hána a bhfuil Pentagon atá annacha, agus céirta tá suntasach faoin groise meastú. Bhfuil a bleanna dús feice muid ghuiil chúig chleas aige. 1, 2, 3, 4, 5. Agus má tá chúig chleas aige, bhfuil is cinnte ghuiil chúig uilinn aige freisin iste an seo. 1, 2, 3, 4, 5. Nis, tá muid go le teis go bheice muid an Pentagon Rialta atá seo nó Pentagon neamhrialta. Nis tá ceann tarnaí am in seo. Nis a chola sib an focail neamhrialta agus rialta hana. Bhfuil siad is bríle rud a cinnt rialta ná go bhfuil se mar a chéile agus ghuiil an rud céanna i ríist agus i ríist agus i ríist. Nis sé pleanú Pentagon seo an seo, tá mis gar fáil amach ó bhfuil gach sleas an ad chéanna. Nis tá rialór am an seo ach tá maidin méidir am freisin. Meastú céachab is sár le núsáid le heigh seo. Is cuma atrab an airíonna. Ach tá mé heb gúil se beganí mór. Mar má bhreaní mar seo tá mé heb gúil gach sleas níos lú ná 100 cm mar tá agam an seo má láimh. Mar sin, fáca me sin i leataíh agus úsáid me rialóir chó seo. Nis, tuair bud faoi thuairim, cén ad meastú atá chuin teangan na sleasta seo meastú? Bhfuil fan me bheice muid. Tá muid go le teis a gúsáid centimétir. Seo héad na centiméters bhí muid caint fuú seo le hana. Idir a 9 agus a 1, 1 agus a 2 is centimétir gach ceannach ab sin. Bhfuil fan bheice muid go an sleas seo a heis dús. Go dú síos do rialóir, agus tá tú ag an 9 agus bheice muid ghuiil 20 centimétir waith seo go dtí seo. Bhfuil inis tá go le teis an sleas seo an seo. Agus tá go le breanú go bheice me bhfuil se seo mar a chéile. Agus is cinnte go bhfuil feice sib 20 centimétir freisin. Agus breanna me a gán seo i ríist 20 centimétir agus an seo i ríist agus freisin 20 centimétir agus a ceann deire feice muid gúil an sleas seo 20 centimétir freisin. Mar sin is Pentagon rialta atá ainn seo. Agus tá go bleanú dá uilinn seo, mar tá uilinn más Pentagon rialta tá gceist, nó crutha rialta is bei gach uilinn mar a chéile. Agus feice muid gúil se seo, chunig bud uilinn tós hána nach bhaca, tosainn tú ag an 9, agus sé muid bealach ar fad nún an seo, agus feice muid gúil muid ag 108. Bhfuil má tá se seo 100 agus a 8, bhfuil bei se seo a 1, 100 agus a 8 mar a eice muid an seo, agus mar sin de. Is Pentagon rialta atá ainn seo. Nis, breanna muid seo, Hexagon. Céfid taobh a groise, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Well, an nún ainn seo níos i ríist tá 6 taobh an seo má Hexagon an seo chomá. Agus tá go le seo heis bheice me an Hexagon rialta atá ainn. Idir seo agus seo tá 5 centimétir déag, agus i ríist 5 centimétir déag go dtí seo, agus in seo 5 centimétir déag, agus i ríist in seo 5 centimétir déag go dtí seo, agus in sin agus rud céanna hís in seo. Is Hexagon rialta atá agam in seo mar sin. Agus duine me cinnte breanna me na uillinneacha, agus is cinnte 150 go dtí sin, agus 150 go dtí seo. Hexagon rialta. Cruthamháin eile is. Octagon. Agus tá leidir san ainm in seo, feice muid an focail 8 mar sin, feice muid ghuiil 8 daobh an groise. Fanga feice muid is cén ad atá chuin chleas. Mai seo go dtí seo 5 centimétir déag. An dyr dá cháinil sin 5 centimétir déag. Tá mai heap gur rialta tá ainn seo ríist 5 centimétir déag an sin freisin. Agus an seo 5 centimétir déag, agus leanna mo dearinn 5 centimétir déag. 5 centimétir déag an sin freisin. Hall an taobh seo 5 centimétir déag,
agus tá mai cínte gur se 5 cm déag. Se is octagon rialta tá ainin seo a ríist. Agus beanna me sciupig bheith mit céim uillinnte sa gáneal an seo, 135 céim. Mar sin is 135 céim a bheith timppel an sin leog. Wel beanna í hartain is hartar i go bheith se búil se banan éon chra rialta áil se péin sa maile.